Apa nih, Bos? Arah bâlâ tèmor, ampon, jalan, kok. Bojhur nèka, ta' bojhur terros. Ghun bâdâ tablèt. Man. Tepan dinas, guys. Tepan dinas. Aduh. Sepatuan tepan dinas. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Hah? Menang slot? Ya, 1,5 juta tadi malam, Bos. 1,5. Hah? Modal 100. Wah, ngocol lah, lah, lah. Ngocol. Col. Pèga'. Apa? Roko' jogoan. Enggak jelek. Jadi, Pak, minta rokok, Col. Ollè ongghâ. Ollè nyaman. Marè la, tello kalè la.